Тимофей Сметанин «Саллаат сүрэҕэ» Аҕа дойду сэриитин активнай кыттыылааҕа, Хорсунун иһин медаль кавалера, аҕам быраата Андреев Ксенофонт Федоровичка аныыбын. Уулаах окуоппаҕа сытан утуйбакка да сылдьан, Ийэ дойдум дьолун иһин, эрэйдэммитим иһин син биир этиэҕим, сирдээҕи дьолу билэбин диэн. Көстөр аньыым сырдыгыттан көҥүл олохтон арахсаммын, сарсын тахсар күн иһин саманна оһуттахпына да, син биир ааҕаары сир үрдүгэр дьоллооҕунан атаҕы тэҥнээн хаамар аналым быстыбытын иһин мас баттыктанан барар-кэлэр буоллахпына син биир этиэҕим сирдээҕи дьолу билэбин диэн. Буойун ааттанан охсуһууга босхоҥ, тоолоҥ буолтум иһин Көмүскээбит көмүс көҥүлүм күн буолан күндээрэр буоллаҕына, син биир этиэҕим, сирдээҕи дьолу билэбит диэн. Аалай хаанын тохтубута Россия дэхси хонуутугар кыһыл төлөн сибэкки буолан кыыһа үүнэр буоллаҕына, син биир этиэҕим, сирдээҕи дьолу билэбин диэн. Үөрүөх курдук мин бэйэм олохпор үчүгэй суох да буоллаҕына, үөскээбит Ленам биэрэгэр үөрүү иһиллэр буоллаҕына, син биир этиэҕим, сирдээҕи дьолу билэбин диэн. Эрдэ кырдьыбыт иһин кырдьыбат, эрдээх саллаат сүрэҕэ тэбэр буоллаҕына, сааспын сэрии сарбыйбытын да иһин сардаҥалаах күн көрө турдаҕына син биир этиэҕим сирдээҕи дьолу билэбин диэн.